Nagu ikka igas Punkri saates ootame me kaastöid oma ustavatelt televaatajatelt. Ja täna on meie kaastöölisteks Flying Peaks Suspension Team. Ja meil on stuudios inimesed, kes teevad siin midagi sellist, mida ilmselt Eesti televisioonis, ma mõtlen siis telemaastiku üleüldiselt, ei ole kunagi varem tehtud. Dmitri ja Kairi, tervist! Tervist! Tere! Te tegelete igapäevaselt, kindlasti käite kusagil tööl, teete igapäevaselt tavaliste inimeste asju. Ja ühel hetkel õhtul sulgete te ennast kuhugile punkrisse ja hakkate tegema asju, mida tavalised inimesed väga tihti ei tee. Mis paneb inimesed tegema endale haiget? Ütle. See ei ole valus, see on pigem vaimne kui füüsiline väljakutse. Vaimne väljakutse. Mis selles vaimset on, mida te tegema hakkate? Pead vaimselt ennast ületama, sellepärast, et see on väga mõistuse vastane seda teha, aga see on nagu eufooria, adrenaliin, kõik, mis saad. See, mis sinuga toimuma hakkab, see viib sind mingisugusesse sellisesse vaimsesse seisundisse, mis viib sinu füüsilisest kehast eemale? Ei, sa oled ikkagi kogu aeg kohal terve selle aja jooksul, jah? Kuidas mu pulss on? Vist on väga kõrge, jah, okei. Härra Kolga, mis te arvate sellest, kui inimesed ennast heast peast lakke riputavad? See on väljakutse. Nii nagu Kairi ütles, see on väljakutse. Ja väljakutsed võivad olla, see tundub, eks meile nagu irratsionaalne, mõttetu, aga indiviidi isiksuse seisukohast see on täiesti ratsionaalne ja tema saab mingi kaifi, mingi mõnu. Et sa alustasid valust, aga see ei olnud sul õige algus, ta saab naudingu sellest. Ja kui keegi saab naudingu, tegelikult mul ei saa midagi selle vastu olla. Tõsi, me oleme siin selles maailmas kõik koos, nagu öeldakse. Dmitri, mis me täna teeme? Teeme üks tavaline riputamine, see seljast. Seljast riputame. Mulle väga meeldis see, et üks tavaline riputamine. Hästi tavaline riputamine. See on täpselt tavaline, et saab teha väga palju asjad ja see on kõige, mis saab teha? Kõige lihtsam, jah? Jaa, kõige lihtsam. No aga hakkame peale. Sa ise oled hästi rahulik. Me keerame paanikat üles praegu. Aga me peaksime olema rahulikumad. Äkki härra Kolga, teie tunnustatud psühholoogina oskate öelda, kuidas meie saaksime praegu ennast rahustada, sest et see on ju negatiivne stress, mis meil praegu on. Mõtle Palmisaarest. Palmisaarest? Las seal olla, niimoodi ujud vaikselt selilid. Palmisaar, Savisaar. Mul läheb mõtted lähevad kuidagi kehvaks. Vabandust. Nii. Et rebid. Aga samas ühe silmaga sa Palmisaarelt tahad vaadata. Tahab ikka muidugi. Ega see on ju päris niisugune põnev. Nii, See ei ole mitte natuke, see on ikkagi täis. Ei, aga tegelikult need augud seal seljas, mul on samamoodi kõrvarõnga augud, et need lõpuks nagu kasvavad kinni ja võib-olla tõesti ei ole valus. Ma hakkan ka täitsa praegu mõtlema. Aga vaevalt, et see kõrvu pidi laes rippuda, aga ma arvan, see on nagu see trikk. Aitäh. Kõrvu pidi rippuda. Nii. Aga kas iga kord on uued augud või pannakse vanad? Uued augud. Nii, nüüd siis... Oi, uskumata. Kõige karmim osa... Võiks öelda, et see on nagu selline, kuidas Jaagup Kreem laulis, ingli puudutus. No nii, hoiame nüüd kõik pöialt tüdrukule tõesti. Aga kas seda ohtu ei ole, et see võiks sealt kuidagi nagu läbi naha tulla? Kohe vaatame. Appi. Ma hea meelega plaksutaks, kui ma vähegi oleks seda võimalik teha. Kairi, fantastiline. Fantastiline. Ja suudab naeratada veel ka. Ja naeratab ja milline imeline kontsentratsioon, kui meil oleks Eesti teatris näitlejatel sarnane kontsentratsioon.
vabandust. Siis me oleksime... Oh. Aha, niimoodi siis ka, jah, okei. Aga millega seda eufooriat saab võrrelda? Mingi muu asjaga? Tõenäoliselt seda ei tehtaks, kui seda eufooriat oleks võimalik millegagi võrrelda. Ilmselt on see eufooria, mida mitte mingisugune muu asi ei suuda pakkuda. Või see on selline flow, sa lendad niimoodi selline eufooria. Vaba oled. Aha. Ja see on nagu see lööb psühholoog, kes on flow ja kulgemine, et sa oled nii siis maast lahke rebitud ja sa kusagil hõljud. Ja millal see tekkis selline nähtus, millal hakata Ameerikas seda tegema, kui pikk ajalugu on sellel? See on väga pikk ajalugu, sest esimene kirjandanud asjad on mingi need natiivne amerikaanlased, India mehed teevad. Indiaanlased tegid? Ja, indiaanlased. Ja need teevad natukene erinevalt. Need oli nimi Okepaa, sa paned konksud siin. Aha, ette. Ja see oli nagu, kui noor mees tuleb teha ja pärast tal on mees. On täiskasvanud, see on selline meheks saamise rituaali. Nagu meil on sõjavägi põhimõtteliselt, aga sõjavägi võib ära tappa. Ja veel Indias ka, jah. Ka teeb ja... No ja nendel on rohkem naelte peal lamamine ja kõik see. Ja. Kuulge, aga see oli küll üks, ma arvan, kõige võimsam asi, mida me enda saates näinud oleme. Kuna vanainimesel on meil käed hulluse pärast kinni seotud, siis mina sobran siin tema taskus ja võtan välja auga teenitud 50 eurot. Suur tänu teile. Ja kõik, kes nüüd ka saavad inspiratsiooni sellest, siis me väga-väga ootame teid ka. Kirjutame meile oma hullumeelsetest tempudest ja neid saatesse näitama. Kanal12.ee on see meie meiliaadress.